N tiɛhi Tamale yaa dɔɣi bi shɛba ka ti booni ba Combien Boys. A yi mali kpahi maa, a ni baŋ ni this time moto shɛli bɛ ni boli Combien, Apsonic Ayuba bee wula n-nyɛ di yuli maa di yi kuli nyɛ shɛli kam. Ni yɛn boli li shɛm ka niriba pam baŋ li Combien motorbikes la, a yi kana ti nya di ŋmanila di patronage nyɛla din chaŋ high. Police mini nanima yi bi niŋ careful ni ban mali yaa tiŋgbani zalisi ni, accident cases yɛn rise mi. Ni yɛli maa yi ti yuli bɛ puuni din tooi niŋ ka saratinima ka di namba du zuɣusaa ka di nyɛla ka shɛli zuɣu you know normally accident nim daa yi pun kanna from check check and dash 5 though bɛ daa speediri but Apsonic maa this time bɛ ni dari di shɛm eh you know moto maa maŋmaŋ malila di hali shɛli so hali a bee n yurimi n dee shihi gas ka ŋmahinli a ni nya ka di ŋumsi yɛltɔɣa niŋ a tibili ni n yɛli a yaa ni a zaŋ ma yiɣi. Zaŋ ma guugi. So nimaani di paai bɛ nula dabiɛri ka bɛ vali tim yaɣi a namba zuɣu. Ni ka a yɛn kana a basiira ni ka yɛli moto maa yaa, Ihi, n ka spare life, n ka nyɛvili dibaayi. To nimaani a ti ku nya ka a vali vuluvulu yaɣi a namba zuɣu. Din ku yɛli zaŋ ma yiɣi, a yɛn tɛhila a ba n-yɛli a maa. Domi a ni zaŋ 100 million n-da moto maa, nyin bi lahi nya ka binshɛɣu gari li. A yɛn nya ka o di niŋ huun ka di chana. Di mali ma n vi ka bɛ nya li ninneesim. Double trafficator, nyin yi bali ka bi ti double trafficator maa, a nini bi neei. Ti na mali soli ni ti chaŋ pam ni a nyɛvili kpalim kom yɛn ni. Biɛɣuni bi sayan yihila bom biɛni bee zom biɛni ka a nyɛli kaman ka lala moto maa din yiɣira ka di nyɛla a kani ban wum n yɛltɔɣa ŋɔ ka bi yuli ma bia ka bi yuli ma jɛrigu naanzuhi ban sayan ba zom biɛni maa ni gam biɛni. Kpahimmi ka a nya a nya ka bi zaŋli bɛ taŋ burum burum yuŋ ka ti double trafficator ka di nyɛla bi chani shɛli a ku lahi bɔri bi yuli nyin boli ba ti a dum town bi ka binshɛɣu town ŋɔ a yi shɛli o ti bo bee n da. Ti a dum town ka bɛ duna uuuh n kana ti yuli Tamale zaa nyam ma tiŋkpaŋsili ka ti double trafficator hali so mini bilindili ka ti double trafficator because bɛ niŋmi ka double trafficator maa ti pahi di zuɣu ka di ŋmanila dini n nyɛli Naawuni zuɣu ka ninneesim nyɛli din nyɛ Tamale palli alaha din nyɛ overhead alaha n kana ka o duri kamani hali so ŋun beni gba o ku tooi lahi ʒi N ŋɔ ko yɛn ʒe ka huun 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 wula biɛɣu chana a bi daŋdi yibu a ko yɛn gbihimi hali a bi puhi jiŋli n gbihi hali ka bi ti moli jiŋa bahi a zuɣu hali o ti maa yi ti ku yi o ninni ka o neei like ka di ŋmanila kaman o yɛn chaŋ ti niŋ binshɛɣu ka di nyɛla ka shɛli ti a dum town ti a dum town ka zaŋ yi maŋa ni yi ti ku Ka a du biɛri ka ti suhira. Ti lee yɛrimi ni ti teeya ni moto maa dii ka kaman ti ni daa pun mi ti dash 5 shɛŋa bee ti check check nim maa shɛm maa. Shɛba kuli beni ka di nyɛla ŋun ni bari moto nim hali o na ʒini ba crutch moto because of di daa niŋ ka lala moto nim maa gas na mini kom mapuuka nim maa n-nyɛri petrol. Shɛba ʒiri babu n studio small hali crutch moto o ʒi babu Naawuni daa kuli pihi o tiŋa ka n kuli gbaagi o ka o ba crutch moto ka di kuli tɔhiri o kpira ka di nyɛla o viɛba a mapuuka gba a ni tɛhila Usain Bolt. Ti hali lala moto nim maa niriba pam ka di experience but because of a ŋmahinli exhaust maa ni tira sound shɛli maa yɛn kpanila sound ni ka tam ni fans gara n yila nyaɣasi gari a yi niŋ suɣulo kuli yiŋa n ti ku zaŋ pa a ni nyaŋ ka makasio ku yɛra ka a wumdili ka di mali basira ɛhɛn a ni pii ni a kuli ti n ŋubi ka o shɛ ka ŋmɛ yila n wum gari ni a wum hɛn hɛn ka ti do Bɛ lala hɔi-hɔi maa gba a mini wumli ka di ti change la wii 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 a dii paai m-bari ya loori ŋɔ zaɣ miɣu ka ti zaŋ a ti sɔɣi ka di naɣi. Ti tum ni tum beri ka zia m-bori nyin kpe heaven. Kaman how?